Lamsogo norok jotono haino hai teisa ani vlog o. Phung ai kheno watwi no watwi, watwi no watwi, watwi no watwi. Akai suka je para phaimani watwi mang, watwi mang, watwi mang, sele suka mar kheno. Tini bo haino hai hopung wakhai sini yango watwi. Hwnkhe emne current to disturb khailiya, hopung watwi wa phano. Hwnkhe tabuk aswk bangkha, aswk bangkha, eko kisisa seker drop se, hai phano pura serai serai khe sekerwi thangya. Eko phai tongo, ekdom phaino tongo, pura puri ekdom thakya. Haikheno wai tongo, nokhla to jat kwrwi kha ekdom no. Hwnkhe ama song, ama mwnai babu hwnkhe hopung watwi wakha bwla, hwnkhe abono sini ayang pukhri rok nainani thanglaikha borok hwnkhe arok romlainani hinwi sao. Arok romnani bagwi nokhorlai thanglaikha borok. Tho hwnkhe chwngbo nailaigrana, watwi pura puri thagwi thangmani se, omo se taisa pene pene phai tongjaokha. Hwnkhe bokong kwrwi sati se ma tubusio ang eko. Tamsa tak da base. O, ang de seler wngkhamu. A romnai rokno naigrana kisa. Sidu biyang bo romlai. Hwnkhe ang bo kisa nai nai ano hinwi thangwi tongma ta. Ma harpek bai harpek mamang. Kwlaiti, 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 kwlaiti khe mamang se ma himo. No boda ayasa. Sidu chwng nukma khai sabjani buma bwsa phai hinwi. Chwng nukma khai swkango sabjani buma bwsa hinwi. O gapkhe sabnisa. Sidu sabjani bo. Norok khai. O. O kau sabsa. Iko taisa hani hai pung bai jaokha tei. Aswk tei. I kakani pukhiri se beglai ti beglai ti tong jaokha kwchar tei. Nahadi nori hengwi tongkha. Hei, ang bo ekdom hachalai ang sing kheto bwkhak se sok tongwi baikha. Ama song. Tei pungwi thang baikha. Yang thago phai tongo. Bo ba yachagwi rok phai kena. Phaini nokhorliya ang khorang bachai tongkha, tamo bagwi hinkhe ama song onek hachalo sok tong khe ayang sini ayang uthula jalai, sini jalai ayang side o se sok tongwi kha hinkhe ba ang no nokhorliya ta borok biyang arom lai sido ano phai sapai tiro ta mwnai. Ang thwi tongmani jaga o phaiwi nai. Kwbangma mansukha phai kusu. Baba romani kwbangma mansukha jal kisa yachagwi rimani se sida kwbangma kakha po hinwi sai tong phai tero. Hinkhe ba ang bai khini naina bagwi bachai tikha ta. Obo se bachai phaiman le ekdom hachalo se ang oro se bachai tong sio thangliya. Nana khe saichung nogo. O musuk bo khairokma singsa khe bachai tongkha oro, dol bo kwrwi, ada bo kwrwi khena, twi mang chwngwi tong si hwnkhe tamno ada chasina hwno. Ekdom khairokma singsa khe kheto awar ni pala rok se naharwi tong si bo yang waisa, yang waisa khlai ne. Omswk khe je watwi wamani mote hinkhe twi omswk khe twi kwbangma naharwi pukhiri hai wngwi tongkha, or jaga bahai khe mai borwi chalainani ba. Seman rogo bahai no, i ka kuthuk jaga rogo aswk khe twi kwbangma, aswk khe twi kwbangma. Pura twi bangmani mai borwi se maliya borok last o se borsio. Hinkhe sini to wngya yango to kheto, hinkhe hai phano o kheto malik rokni kokno sai khna rwmani ta ang khe. Aswk twi kupulung hinkhe ba bahai khe mai bornani hinwi nai. I ko yang rogo thejak bwla, hwnkhe ayang khe kisa twi kom wngwi tongkha ta, hwnkhe yango o kwcharo thejak bagwi yang khe pura pukhiri hai wngwi tongkha. Wngkho yang rokni twi lomwi tongkha, oro hwnkhe to mai se khaijakya, mane khaiya ta borok mai, am bagwi no jaga kaham wngwi tongo mai kheto khaijakya ni bagwi. Hinkhe aboni bagwino yango twi thangwi maya wngwi tongkha, kakani pukhirini twi kwchar twi se bai khlaina nai tong sio, tamo bagwi hinkhe yango thewi tongmani bagwi twi par wngya wngwi tongkha ta. Hinkhe hai phano agini slai jal kaham khe no rwjak tabuk to. Hinkhe o kwchar twi thana nai tongkha ta. Hwnkhe thaisingo thagu cycle ang thango. Jal o jaga par twi par wngkha hwnkhe jal si yachagwi ma rw phaijago wano hwnwi hwnkhe a magrang sap kosogwi thangmaiano hinwi sao. Hwnkhe amo to haino pura a kwbangma semano ya taklaino. O a pura karphuro katla rok haino kaham kaham nokhor sukha nola rok. Pukhirini a hwnkhe magrang ya doba. Hwnkhe sini bo haino beglai tei beglai tei tobo sini hwnkhe ayang side o hwnkhe kuthuk mane kuchuk haino halojak do hwnkhe o yang side o hwnkhe kisa wngkha ta halojak ya kaham kai. Aboni bagwi ah jaga o onek naikani ma khaio. Mwnai bai ama phai tonglaio. Boro barini dogan gwnang ba kwbangma tong hwn sabla ha. O ma hanse sapo. Ekdom chalak. Ano basa rwnani hinwi se bo hanse sapo. Tamo saimi ang kokolai sino. Omo sa kwbangma mankha, ang satiri satiro ano. Fajil. Mairok chai pebi kha tabuk hwnkhe, mairok chawi watwi to sari ka to hwnwi mano, watwi sariwi se o ko tin rok kwran wngwi thangbai kha, omo se haini hai tabuk mwrwi mwrwi siyari hai wngwi tongo. O jemon watwi jora phano nogo tongwi maya, nogo bisingo mamang khe selo phone mang bwswk nai man ba. Hai hinwi phaijak kha tei konang kustong yango, kun jaga le thana kwrwi yango mang phaio. Ayu kos kwlai kha mo. Bo yang ri rok da tagwi tong hin nai man nang kusuno. Tam khai tong bai sido. Tam khai tong bai. Ang khe ri se tagwi tong na tongo. Bisna o rok kowi nai phone nai tongo. Thangsinai, watwi phaio taibo olo khe watwi bangkhe ang sati rok twi nokhorjakya. Watwi bangkhe taibo thangma lagi kom khe nangkusongni takhum. Duita, dui jona. Tai char jona tongo, chikon chikon khu abo bwkrang khasukya khu. Taisa kwtal rimani ta borok. Wngkha watwi pene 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 khe phaisi tongkha. Kun mote mote khlainai nokhlani twi ran ranwi thango do. Hwnkhe taisa haini hai watwi phainai taisa misi kwlang thango. Oko tin rok se ran bai khe ta omsa taisa phas phaio ka. Kitsa phano rest tongna nailiya, kitsa phano rest tongna nailiya o watwi. Omsa khe joli kha, omsa khe joli kha je phai phuru theke. Ang phaimani dino bo haino kisa kisa haino wai tongo. Hwnkhe ta aphuru theke hai wamang se tong su. Thanglaio khai iko bodol bodol. A naina thang bo borok a kha maya abo se. Ang bo bongorok tharwi thangwi tongo, watwi sariya ta khon tem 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 phai tongo. Ani juta kuchuk plastic kokya jak kai phaikha. Thasingni a chopol kamani se kwlaina mang se nai tongo. Harpik se kaphikjagwi ma tongo. Ani o juta no kaham plastic. Thang de, hai kheno kok bangma se borok. Thang de, hai kheno, au tuyo, tuyo chupum saka kwlai rigi thang de. Boyskor hai khe sida haino bokhorok ri khai phaina rok mani. Eko aro se mwnwi bo himwi se mayang tong wano. O mathiya lo sok to hinkhe yango. Tamni ni Adidas phunukliya sa? Mathiya. Tamni ni Adidas phunukliya? Ih, kaing sok to hinkhe nini ama naha de. Bini ama ayango boyfriend bai malaina thangmani kaing sok tongwi kha. Bini boyfriend ayango musuk ada charwi tono hwnwi logi thango. Ang khe borok to thangbai khe par wngwi ang chinta nang tongkha bai khe thanai oro pura kepek mang si. Kwlainani pala mang. Onek kosto khe nokri phegi ko yagrok hanang bai khe oro sima suisinai. Watwi sek sek nok bisingo mamang tongnani, phone mamang nainani, seler suka mar khaino, hwnkhe mobile bo battery to current to tong bwla tini to watwi phano, hwnkhe mobile charge rwrwi nao, hwnkhe hai phano net rok paibi suka tei bokhorok bo hilik suka phone naimang naimang, hwnkhe ko hai kheno borokni logi logi phainai kheto panthoro phainai berai tong phaikha ang bo. Iko borok le sogwi se tongwi laikha ang khe oro siku. Buko bwswk kotor mankha nokni a. O yang pura pukhiri hai wngwi thangbai kha iko. Twi torsawi. Buko naigena? Ta mankha se paper bai ako bai. Hai o ma a kwrwi himale paper o twi si tip khe daina siu. Naigena? Tuma buko naigena? Ei kola ha bahari tongkha. Oh. Ano sati hungrwi ton nang hi ang. Oh, bono khe camera ta sak di pho, bono khe ang sati hungrwi ton na pho. Lasima singsa khai. Bini dolok nukha hwnkhe eko bengai bono lasijago hwnwi bono video ta sak di hwn jolijak tongo. Eko sati hungkwlainai masa masa khe a dai tong paper o. Kheto berai lai, khetoni phai lai nai chwng. Watwi sek sek ba puri rok swnamwi chalai ya hwnwi eko nahande galiwi tongo. Hwnkhe yango hwnkhe sini bagwi, hwnkhe sini hwnkhe moida, omo hwnkhe nanani bagwi, obo atani. Hwnkhe bangwi thangkha eko bo sachung chanani, hwnkhe kokrwi hai phano obo chwng to jesphano chao hwnkhe bo hwnkhe moida chaya. Hwnkhe ata chao hwnkhe bono khe atani khlai rwkha. Hwnkhe chwng khe moidani chanai ta, omo kiting kiting khai tonwi ri rwkha, hwnkhe tabuk kiting kiting khai tonwi rinai ang. Yango hwnkhe sernai eko. Eko bini pala tamjani khai seri ribi khe chikon chikon rok khe swnamwi nai tam tom rok khai tongo bo. Nang nungya ni kam abo. Hwnkhe tabuk ang obono belenai ta. Eko hai khe se khlaima tonbai se ordek pai ri rwbai kha ang, hwnkhe oro kisa, oro kisa, oro kisa khe se ma rw sio, tam bagwi hwnkhe ang phat phat khai painani bagwi ta. Hwnkhe balengo hwnkhe nanani ata swnamjak abo tongo, hwnkhe bo abo rwimaya wngwi tongkha. Ata rok belo bai kha obono last eko, hwnkhe tabuk hwnkhe thaichuk kumun dajak ba, thaichuk kumun chaograna bazar ni emni ang agi rogo hwnkhe aswk thokjak ya, hwnkhe obose tabuk thaichuk sarijak ni bagwi da bazar ni phano kisa twijagwi tongkha, hwnkhe thaichuk chainagrana tabuk. Tabuk hwnkhe babu bo bazar ni rok sokpaikha, hwnkhe bazar o tini watwi ba kunu phano maya, bazar manwi kheno bazar kotor ya sini yang sob somoi para saka o bazar thangmani eya bazar ni se. Hinkhe kun maya hinwi wahan twi phaijaoka, hinkhe muya twi phaijaoka eko ta muya bo kotor kotor sida norom norom haima tongo, norom no khichigwi naimani kisa. Obo wamilik da wngkha, wasur da wngkha saimaliya. Ekdom norom norom chakhwi chajaknai kahai, hinkhe abono muya bai wngkha wahan da chano hinwi tongo, hinkhe chwng tini mai chalailiya hinwi tongo, tam bagwi hinkhe eko puri rok swnam laimang ako laimang no. Aswk gonta nahaka, o noganti o mamang se sal thang rwma sai se maliya sanja wngwi thangkha. Hinkhe chwng uansuk laikha mai chalailiya tini, o, mui bai puri chalai sinai hinwi aswk kheno mai chayawi no omo chalai thulai sinai hinwi tongkha. Hinkhe ang o ang khe ready khai rwbai gwnai, hinkhe mwnai khe serwi tongo, hinkhe mui khe sap songno saimanya kho, hinkhe sal se tong khwnai di ko, hai phano kisa sanja wngkha ta watwi rok phaijak ba. Hinkhe tabuk hinkhe ang muyano helebwi ready khlai rwgrana, mangso to sui ready khe rwphaikha eko. Hinkhe muya heleb paigrana, mo tam bai chanai swng naigena tabuk babuno. Wahan bai muya songnani bagwi ready khlai rwkha eko, ang mosla rok jotono mix khlai rwkha. Hinkhe tabuk mwnai songnai hin sao. Hinkhe bono song rwna ang joto ojon khe ready khlainai rwbaikha tabuk boksai rwnai tabo. Hinkhe omo se current thangwi ri rwkha eko, light se sokpai sio. Current thangwi ses khe rwkha, yang hor bo wngwi thangkha eko. Tini koitani simi je noganti hapmani ekdom oro no sal habwi ma thangkha. Tabuk hinkhe nangkusong oro sokpaijokha ang, aro jotono ready khlai kabobai khe nogo mamwi rok songnani bagwi. Hinkhe mwnai songna hin sao, hinkhe bongno luti juti jono lepsa chariwani hinwi bongno tak phai kwchai tongphaikha. Hinkhe tini to tam sasinai twi bo tukujak liya, tini sapung watwi wakha, horo ba aswk wakha, salo ba aswk wakha, hinkhe ba twi rok bo tukuliya, tam bagwi hinkhe twi bo phailiya tini supply. Tini current to tongo, omse twi tangwi rwliya saimanya, hinkhe chini oro twi rok bo pai thangbaikha. Hinkhe tai se sapung watwi waya de ba. Hinkhe tukuna muchungliya kwchang suru suru hai wngwi nai twi tongkhale sanja o phano tuku khamu, watwi waliya bwle sanja o, hinkhe abo twi bo kwrwi kha hinkhe ba tukuliya. Tini hai khe se thuna kwlai siwan. Hinkhe tabuk oro rest khai tongphaikha tai ko. Hinkhe guys, tini ni bagwi video oro no end khaisinai ang, next vlog tubui haino malai phira norok bai. Hinkhe ani video no paithak jora nai tongwi man bagwi norok jotono tei hambai ma rwo. Hinkhe hai kheno support khai tongdi ano tei ani channel no subscribe khaijakya rok tongkha hinkhe Subscribe khai rwdi kisa.